Ma arvaks, võit oli nüüd tõesti meeskonnale väga, väga vajalik. Annab enesekindlust ja tahtmist pingutada. Jah, et meeskonnas oli juba sõike suht halb emotsioon, et kõik tahtsid võitla kindlasti ja täna mängisime hästi. No said ka täna üsna palju mänguaega, viskasid väga olulised korvid. Tundsid ennast hästi väljakul. Jah, et proovisin olla agressiivne ja julgelt peale visata, kui koht on. Et, jah, et läks päris hästi, ma arvan. No, protokolli vaadates, millest võit oli, nagu, mis see põhipõhjus võis olla? Ma vaatasin, et lauavõitluse võitsime hästi. Jah, et korvi ajal kontrollisime mängu, et meil neile pikka väga ei ole ja sealt saime punkte ja füüsisega ka jooksime neid üle päris kõvasti, ma arvan. No jah, vaadates seda vigade arvu, siis ega Tarvas vist, no kas just kaotas selle mängu kohe esimesel veerandil, aga väga raskeks läks neid tänu nendele vigade arvudele? Jah, et nad tegid kiiresti vead täis kohe veerandit alguses ja saatsime oma viskid hiljem. No, vahepeal on küll G4-esi noorte meestega mäng, aga tegelikult teisipäeval on see kõige tähtsam mäng praegu, mis hetkel ees ootab. Jah, et lähme kindlasti võitma ja anname ennast parima. No, arvat on ja kindlasti ma tean juba, et on fännid ka teid toetama tulemas. Jah, aitäh ja väga tore oli näha palju fännid haalis. Aitäh, Marek, edu järgmises mängus. Aitäh.